Bayep song tini ang norokno kaisa real story sawi khanarnai o story kha khoroksa takhokni bini live o khoroksa bwrwi bai asukke bo thungjak kha aboni bagui bo o story no share ma khlaika haipono o takhok keboni mungrokno bo mention khlailia eba share khlailia o story no khnawi norok belai kheno wana jaknai khoroksa bwrwi kaijak bwrwi bo bahai tatal sawi khoroksa sikla takhokni live no nosto khlaika akon phaidi jengte ko kabang salia o story no puilani simi paithak jora khnawi nailene norok video no skip ta khaidi salcha o takhok whatsapp group thungui tongmani wo khoroksa bwrwi bai malaikha o bwrwi bo o group no tongo hingke o takhok a bwrwi ni khorang rok khna tokjago tei o bwrwi ni dp rok check khlainayo hingke bwrwi le belai kheno naithok hingke bo o bwrwi no belai kheno bo kha phurjaka salcha ke o takhok a bwrwi no personal text khlaika bo o bwrwi no singka nung single da hinai hingke o bwrwi bo saka yang single no hinai aproke bo tongui manliya o takhok a bwrwi no propose khlairikha hingke o bwrwi bo bini propose no accept khlairikha hingke o bwrwi se o takhok ni propose no accept khlaika hingke o takhok belai khano bo khushi wngkha aboni ulo borok kok salaite tebo bwkhamani thanglaika hingke o bwrwi bini kok o takhok no sawi khonarikha ang tabuk Bengaluru se kaisa restaurant no samung khlai tong ama babu ano poriwi manliya ang tabuk belai kheno kosto tongo ama babu tongbo krishak ang borok bai walai se dolrok bai khe contact khlai o Bengaluru ma phaisio hnai o kogrok no khnawi o takhok tebo o bwrwi no khairok jaka aboni ulo takhok saka ang tabuk eme last year khlai tongo ani porima taklai paikhanke khali ang no ani nogo naharnai hinai hingke o bwrwi saka adong dakti anoni ni nogona harsidi hinai aboni ulo achomsa o takhok call khlaikan ke no o bwrwi ni number switch off mankha afro o takhok belai kheno wana jaka tamong khainai mungsa sikle wngkhana hinai o takhok wan sukha aboni salnai ni ulo hingke no o bwrwi o takhok no kaisa number sinia bai call khlai saka adong omani staff ni number si ani phone tuyo klai nos tongui thangka tabuk ang tamo khlainai nang bai kok sayawi bang tongkoi manliya nei kabui saka hingke o bwrwi atike kabui sawi tongma bagui o takhok saka tawana di monong ang rang rok ব্যবস্থা khlaino no rang ro horida mano chesta khlaino nung katal phone paina di tabuk tobo nung ano dukarok tari di olo nei saka hingke o bwrwi safiro ang no kok riwi tongo bile tini phano nungni nogano nahari mankhe nahardi tamni ang nono dukar naiba nei kubui kok sana thangka ke o takhok o bwrwi ni goron bai bo kobor chawi thangka mane khe love is blind mahai asike bo bisas khlai o bwrwi no hamjagui thangka aboni ulo o takhok ব্যবস্থা khlai no bini bwrwi no bo 17k eba 17000 rang dawi rohorka hingke o bwrwi bo mobile katal rok nakha tei apurni simi borok agini haikeno kaham ke kogrok salai mankha aboni ulo o takhok bini pora rok paikha tei bo nogo bini ma songno saka ani hamjangma bwrwi tongo bono nahar sinai hinai phia bini parents rok bono saka nini chawi banchi thangnani career snamgradi aboni ulo nung bwrwi nahar di hinai haipono takhok borok ni kokno khnaliya hingke pora rok bo paijak ba bini parents rok bo bono asuk hinliya aboni ulo kubuino bo o bwrwi no Agartala airport jora lamsogui naharka afurno borok puila malailayo malai o takhok belai kheno bo khushi wngkha tongthokjaka tei o bwrwi no nogo tubui phaikha hingke bini parents rok bo o bwrwi no nugui bini goron no nugui chajak laikha aboni ulo o chala saka nung ani nogo phaimani nini ma babu song sawi manja khonabla nei hingke bwrwi sao borok se ano asuk Bengaluru tongui mani khos khobor pano naya ang borok bai kwrikha ang tei borok bai kwrwi ang nono simi se asai phaio nei pheba bwrwi ni o kokrok no khnawi o takhok ni buma buha song hingke asuk o bwrwi no bisas khlai manliya bwkhami thikjaka haite keno 1 month laikha hingke o takhok bo bini bwrwi bai tongui chawi bini bwkha o kisa misa sondeho ma tongkha o bwrwi le asa character rok hamjana hinai haipono bini bwrwi sao ang kunung yabli hinai hingke o takhok bo hamjakmani bagui no jesapa nongthun pas laibo ni kaham kai tongui tongkha pheba salcha ke wanama singchangkha bini bwrwi o takhok ni kumui bai sikla tonglaimani thulaimani chalaimani manjagui rekha haipono parani borok rok saimanliya borok nukhung kaisa saimankha apurke o takhok o bwrwi no bini bwrwi no belai kheno bo jolijagui saka nung ani nokni nongkhorisi thangsidi sinal bwrwi tinilang kubui no mokol bai thangno no proof mankha nei haipono bwrwi o takhok na apurke belai kheno bo kabui emotional kai saka angti hayungleya nungano mowaisa no nakarei redi hinai hingke o takhok bo hamjakmani bagui bo nakarei rekha
Aboni 1 weeks ni pore hingke no khoroksa borok o takokno Instagram o text khlaisao. Dara nung je bwri bai Insta o je post khlaimani photo abwri kaijak sible. Bwsa masa gwnang si. Bwsai no khibui Bangalore thangai paikha. Abo pura sinal si hine. Hingke o takok o borok bai contact khlaikha. Aboni ulokhe o bwri ni bwsai no tep sake bo contact khlai ringgui bini nogon harka. Te afro hingke no o bwri ni chalak rok bo manjakha. Hingke bini bwsai phaiyi o bwri no bui tlanggui thangpaikha. Hingke asuk joratui no takok ni story tabuk bayap song norok o takok ni story khnawi tamo message rnan muchung abo norok no comment khlai sasidi. Ani channel ok je katal ngui tongnai rok norok subscribe khlaina di tei norok ano insta follow khainani muchung khangke description link norok mannai aro thangke follow khlai di tei norok ani whatsapp channel no bo follow khlaina di norok a jaga ni first tei second channel ni je kono video upload khlaikangke logi logi no update manani bagui whatsapp channel ni link bo o description no tongo hingke norok puila ni simi paithak jora o video no naimani bagui bell icon hambai norok o video no chajagui tongkhangke share khlainan tapok di haino hai ang norok bai malai finai next video o.